Loron solok, loron kmanek ba maluk sira hotu. Rahun kmanek tinan foun ona, hafurak no hakmanek ita ho grasa wa'in Nai Maromak nian, ne'ebé habiban ita hodi tama hahú tinan foun 2023, ho ksolok, ho esperansa, no ho perspetiva pozitiva ba futuru ida ne'ebé di'ak liu. Maluk sira, iha loron ida-ne'e ha'u hakarak konvida maluk sira hotu hamutuk hodi reflete didi'ak kona-ba família mak bersu moris oan sira-nian, bersu moris umanidade nian. Wainhira ita ko'alia kona-ba família, katak buat hotu nia abut ne'ebé Maromak halo iha família ida. Família ne'e mak sai hanesan parseirus Nai Maromak nian, ne'ebé Nai Maromak bolu, Nai Maromak hili sira na'in-rua, konsagra liuhosi sakramentu matrimóniu, halo sira na'in-rua sai ida de'it, sai parseirus kooperadores Nai Maromak nian, hodi hatutan moris mundu nian liuhosi lala'ok moris sarani sira-nian, ne'ebé Nai Maromak halulik iha sakramentu batizmu, Nai Maromak hakbiit iha sakramentu Eukaristia, Nai Maromak halo sai tasak ho sakramentu Krisma, Nai Maromak fó misaun liuhosi sakramentu matrimóniu, ne'ebé hola parte iha misaun Aman, Oan no Espíritu Santu nian. Maluk sira, ita haree katak família mak sai loloos hun ba moris umanidade nian, ne'ebé ha'abut iha domin Nai Maromak nian. Ita haree iha Antigu Testamentu, ita haree iha Novu Testamentu, ita haree iha anunsiasaun anju Gabriel ba na'in-feto, ne'ebé ko'us no hahoris oan mane ida sei hanaran Emanuel, Jesus, katak Maromak ho ita. Ne'e duni, maluk sira, tanba ne'e mak ita bolu família ne'e iha knaar ida ne'ebé importantísimu ba moris sosiedade nian, ba moris kreda nian, ba moris universu tomak nian. Basá, família ne'e mak sai dolen loloos obra kriadora Nai Maromak nian, ne'ebé haksumik an hela iha família nian, atu bele haberan moris umanidade nian liuhosi lala'ok moris família ne'e rasik. Tanba ne'e, maluk sira, ita haree katak dolen ida-ne'e sei metin liután wainhira inan-aman, kaben-na'in sira, feen ho la'en, buka atu respeita malu, hadomi malu, tulun malu, iha tempu ne'ebé de'it, iha tempu ksolok nian, iha tempu susar nia laran, la soe malu, i buka atu moris didi'ak, sai hanesan ezemplu ba oan sira. Wainhira inan-aman hatene fó no simu perdaun, inan-aman hatene fó ida ne'ebé di'ak liu, furak liu, hodi eduka no forma oan sira, tuir lala'ok Na'in-Feto São José nian, tuir hanorin Santa Kreda nian, tuir Evanjellu Kristu nian, katak eduka no forma oan sira sai ida ne'ebé di'ak no furak liu. Ne'ebé ita haree mós iha Evanjellu São João nian kapítulu 15, versíkulu 13, ne'ebé Jesus dehan katak la iha ema ida ne'ebé hadomi liu nia belun sira hodi fó nia vida ba belun sira rasik. Ida-ne'e atu konvida inan-aman sira katak atu fó ida ne'ebé di'ak liu, la sura imi-nia kole, la sura imi-nia susar, la sura imi-nia terus, maibé wainhira imi haree imi-nia oan sira hamnasa, ida-ne'e hafurak, hakmaan imi-nia terus, imi-nia kole, imi-nia susar sira, sai esperansa boot ba oan sira. Ne'e duni, inan-aman sira, katak bersu ida-ne'e labele hakanek, labele halo falta nein buat ida. Katak domin ne'e tenke ser kompletu. Labarik ida-idak iha ninia direitu atu simu domin ida ne'ebé loloos, domin ida ne'ebé edukativu, domin ne'ebé konstrutivu, domin ne'ebé iha ninia nakonu iha domin Maromak nian, ne'ebé haksumik an hela iha domin inan-aman nian. Tanba ne'e, maluk sira, moris ne'e atu sai didi'ak, família ne'ebé sai bersu, ápise, índole moris vida nian, katak inan-aman sira mós presiza evita uitoan ita-nia uzu teknolojia ne'ebé ohin loron halo ema sai individualista liu, tanba inan-aman metin liu ho Mister Black, oan sira metin liu ho ida-ne'e. Ita haree husi parte seluk, ita dala barak ita halerik katak ita kiak, Timor kiak. Maibé ita bá took iha uma sira, ita bá fatin sira-ne'e, merkadu sira-ne'e, telefone ne'e la falta. Besik malu hela de'it, mas komunika ne'e ho telefone. Entaun se wainhira ida-ne'e la sai hanesan edukasaun ida, la sai hanesan objetu ida, entaun inan-aman presiza evita uzu teknolojia atu fó liu tempu, toku umanu ne'e ba oan sira. Katak wainhira liman ida be liman isin nian ne'e kona oan sira, ida-ne'e mak sai furak liu, sai kmanek liu ba oan sira-nia edukasaun no oan sira-nia formasaun. Basá, se ita fó liu posibilidade ba uzansa meiu mídia sosiál de'it, ne'e katak ita lakon daudaun ita-nia sensibilidade umana, ita lakon daudaun ita-nia sensibilidade sosiál, ita lakon daudaun ita-nia kompromisu hanesan inan-aman ne'ebé iha obrigasaun, direitu morál atu eduka no forma oan sira tuir lala'ok Evanjellu Kristu Jesus nian, tuir lala'ok Sagrada Família de Nazaré, tuir lala'ok hanorin Santa Kreda nian, ne'ebé ita haree iha Familiaris Consortio, Amu Papa São João Paulo II, dokumentu ida ne'ebé dedika ba família, ho responsabilidade, ho dedikasaun, ho domin. Oinsá mak inan-aman sira utiliza imi-nia tempu. La'ós tempu tanba fó, tanba fó. Maibé tempu ida ne'ebé kualidade, tempu ida ne'ebé signifikativu, tempu ida ne'ebé marka domin iha oan sira-nia fuan, atu labele kria sosiedade ne'ebé agresiva, sosiedade ne'ebé brutál, sosiedade ne'ebé lakon sensibilidade umana. Hanesan dala barak mós ita haree katak ita-nia festejamentu sira. Tinan ne'e maski ita haree dala-dalan sira-ne'e prezépiu la iha. Ladún hanesan tinan-tinan sira liubá. Katak tempu ida ne'ebé Na'i Maromak halo fó posibilidade, oportunidade ba família sira atu eduka no forma liu oan sira. Katak prezépiu ida loloos ne'e mak ita-nia fuan. Jesus mai moris ne'e, la moris iha du'ut laran ka, ou moris iha prezépiu sira ne'ebé ita halo sai hanesan simbóliku de'it, maibé Jesus mai moris iha família nia fuan, moris iha membru família ida-idak nia fuan, moris iha ita ida-idak nia fuan, atu lori ita halo esperiénsia loloos domin Na'i Maromak nian, ne'ebé Na'i Maromak husik hela mai ita, liuhusi ezemplu Sagrada Família Nazaré nian, liuhusi Na'i Jesus Kristu rasik ne'ebé Maromak Oan, halo an ba mane mai hatudu ninia domin loloos ba ita. Ne'e duni ba maluk sira hotu, inan-aman sira. Sai sensivel liu ba Maromak ninia Espíritu Santu, hodi eduka no forma oan sira, tuir lala'ok Sagrada Família Nazaré. Basá, oan sira hetan ninia abut hosi domin ne'ebé inan-aman sira fó no eduka iha sira-nia moris tomak. Tanba sá inan-aman sira mai sai edukadores, formadores por excelência iha vida moris sarani sira-nian. Ne'e duni maluk sira ba ita-boot sira hato'o obrigadu wa'in, no bom ano ba ita hotu-hotu, mai ita hahú tinan foun, ho espíritu foun, ho esperansa foun. Timor ida aban, kreda ida aban, família ida aban, hahú ohin.